မိုးကြောပေးနေတဲ့တတ္တဝါတွေဟာလူသားလူစားဖို့ဘုရားသခင်ကဖန်ဆင်းတတ်တာဒါကြောင့်မို့လို့မိုးကြောပေးနေတဲ့အကောင်တတ်ပြီးစားလို့အပြစ်မရှိဘူးဆိုရင်ဒီလိုဟောမယ်ဆိုရင်ပဏ္ဍိပန္ဒဆိုတဲ့အဓမ္မကိုဓမ္မလို့ဟောရမရောက်ပေဘူးလားရောက်တယ်နော်ဘုရားသခင်အတွက်တတ္တဝါကိုလယ်လိပြီးတော့သွေးသားနဲ့ပူဇော်မယ်ပူဇော်လို့ရတယ်ပူဇော်ရင်ကောင်းမှုဖြစ်တယ်လို့ဟောရင်ရောပါဏာတိပါဒကိုကုသိုလ်လို့ဟောတာနဲ့မတူဘူးလားအေးအာဓမ္မကိုဓမ္မလို့ဟောတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါမျိုးပြောတာနော်အဲ့တော့လောကောင်းနေတို့တချို့ကထင်ကြတာမိုးကြောပေးနေတဲ့တတ္တဝါတွေဟာလူသားလူစားဖို့ဖရားသခင်ကဖန်ဆင်းတတ်တာဒါကြောင့်မို့လို့မိုးကြောပေးနေတဲ့အကောင်တတ်ပြီးစားလို့အပြစ်မရှိဘူးဆိုရင်ဒီလိုဟောမယ်ဆိုရင်ပဏ္ဍိပန္ဒဆိုတဲ့အဓမ္မကိုဓမ္မလို့ဟောရမရောက်ပေဘူးလားရောက်တယ်နော်ဖရားသခင်အတွက်တတ္တဝါကိုလယ်လိပြီးတော့သွေးသားနဲ့ပူဇော်မယ်ပူဇော်လို့ရတယ်ပူဇော်ရင်ကောင်းမှုဖြစ်တယ်လို့ဟောရင်ရောပဏ္ဍိပန္ဒကိုကုသိုလ်လို့ဟောတာနဲ့မတူဘူးလားအေးအာဓမ္မကိုဓမ္မလို့ဟောတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါမျိုးပြောတာနော်အဲ့တော့လောကောင်းနေတို့တချို့ကထင်ကြတာမိုးကြောပေးနေတဲ့တတ္တဝါတွေဟာလူသားလူစားဖို့ဘုရားသခင်ကဖန်ဆင်းတတ်တာဒါကြောင့်မို့လို့မိုးကြောပေးနေတဲ့အကောင်တတ်ပြီးစားလို့အပြစ်မရှိဘူးဆိုရင်ဒီလိုဟောမယ်ဆိုရင်ပဏ္ဍိပန္ဒဆိုတဲ့အဓမ္မကိုဓမ္မလို့ဟောရမရောက်ပေဘူးလားရောက်တယ်နော်ဘုရားသခင်အတွက်တတ္တဝါကိုလယ်လိပြီးတော့သွေးသားနဲ့ပူဇော်မယ်ပူဇော်လို့ရတယ်ပူဇော်ရင်ကောင်းမှုဖြစ်တယ်လို့ဟောရင်ရောပဏ္ဍိပန္ဒကိုကုသိုလ်လို့ဟောတာနဲ့မတူဘူးလားအေးအဓမ္မကိုဓမ္မလို့ဟောတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါမျိုးပြောတာနော်အဲ့တော့လောကောင်းနေတို့တချို့ကထင်ကြတာလူတွေဟာမြင်ရတာကိုမယုံမဲနဲ့မမြင်ရတာကိုသွားယုံတယ်လူရဲ့သွားပါဘာ။များသောအားဖြင့်မမြင်နိုင်တာတွေသွားယုံနေတာတွေများတယ်။လက်တွေ့ကြတာတွေကိုကြော်ပြီးတော့လက်တွေ့မဟုတ်တာတွေကိုလက်ခံကျင့်သုံးနေကြတယ်တဲ့တော်တော်လေးအံ့ဩစရာကောင်းတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့လောကကြီးကတစ်ခါတစ်ခါပြောကြတယ်လိမ်မဲ့လူမျောနေတာပါအလိန်ခံမို့ကအစင်သေးမယ်နော်ဒီကနေ့ခေတ်မှာလဲကြည့်တယ်ဘယ်သူလားလိမ်လိမ်အလိန်ခံမဲ့လူတွေပြေးလိမ်တဲ့လူကသာပြီးပြီးလိမ်ပါသွားတာပဲအကုန်လုံးဒါကြောင့်မို့လို့လူတွေဟာအလိန်ခံရင်းနေတော့မယ်အဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့ဖြစ်ရတာလို့ဆိုယုံကြည်မှုတွေလွန်မိုးပြီးတော့အသိဉာဏ်တွေအားနေတာပဲဒါကြောင့်မို့လို့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာရဲ့တရားဓမ္မမှာအလုံးဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေသိတယ်မက္ကင်၈ပါးဆိုတဲ့အထက်မှာယုံကြည်မှုဆိုတာမပါဘူးနော်ယုံကြည်မှုနဲ့လှုပ်လို့မရဘူးယုံကြည်မှုနဲ့လှုပ်တာဘာလို့ဆိုရင်ယုံကြည်မှုရှိလို့ရှိရင်ဖျားစီဖျားတရားတန်ခါစီချင့်ကပ်မယ်ချင့်ကပ်ယုံလေးတွေယုံကြည်မှုကလမ်းခင်းပေးတာအေးဘုရားကိုယုံကြည်လို့ဘုရားစီပုတ်ပေးတယ်ဓမ္မကိုယုံကြည်လို့ဓမ္မကိုကျင့်သုံးစေတယ်သံဃာကိုယုံကြည်လို့သံဃာစီကနေပြီးတော့တရားဓမ္မကဟောယုံကြည်မှုကအဲ့ဒီအဆင့်ပဲယုံကြည်လို့ဖရာတရားသံဃာနဲ့တွေ့တဲ့အခါကျအသိဉာဏ်အဓိကဖြစ်သွားတယ်ဒါကြောင့်မို့မဂ္ဂင်၈ပါးထဲမှာမြတ်စွာဘုရားဟောထားတာသမ္မာဒိဋ္ဌိမှန်မှန်ကန်ကန်မြင်ခြင်းနဲ့ဟောမြင်တယ်ဆိုတာဉာဏ်ကိုပြောတာဒီတည်းright understanding မှန်မှန်ကန်ကန်နားလည်ခြင်းသို့မဟုတ် right view အမှန်မြင်တာဉာဏ်ဆိုတာဟာသိတာရဲ့မြင်တာရဲ့နှစ်ခုရှိတယ်ဉာဏ်ရဲ့လက္ခဏာကသိခြင်းလက္ခဏာရှိတယ်သူ့ရဲ့စွမ်းရည်ကမြင်ခြင်းအစွမ်းတတ္တိကမြင်တယ်သိတာကဉာဏ်ရဲ့လက္ခဏာမြင်တာကဉာဏ်ရဲ့စွမ်းအင်ဟောနှစ်ခုဒီလိုလောက်တာအဲ့တော့ဓမ္မဒိဋ္ဌိဆိုတာစွမ်းအင်နဲ့ပြတာစွမ်းအားဉာဏ်ရဲ့စွမ်းအားနဲ့ပြတာဒါမှမဟုတ်ဘုန်းကြီးတို့တွေယုံကြည်တယ်ဆိုတာကိုမဂ္ဂင်၈ပါးထဲမှာထည့်မထားဘူး
Adi nya adi ka jalo tamade tiri. Erelu mama ganga miyamu dwe palawa tamade ngaba mama ganga dwe taya. Aku ha dwe ra ga sabi lan lo ene. Dwe ra ga sabi lan lo ene. Pya lao ni dwe bong dwe ni leci. Tumi ra yate ga bawa ne pada vi belo dwe ro uno sui. I loga ji ma abu shi de abu shi e ele shi ya ho mi shi de mi shi lo shi mi nye na le shi ya dukha shi de dukha shi en dukha le shi dukha shi en dukha le shi ya sin sa bo miyo ba ti de te ya shi en ma ti de te ya le shi ya me ho ma ma ga ngan dui ya po wa de shi shi en pye shi ya ho ere lu ma ma ga ngan sin sa jen pye ma te ya wo sha wo dui shi na yin Luri hal, mienar aku, mayung mana, mienar aku tua yang ni, luye tua awak. Yang awak ni, mienar ni nari tua yang ni dah mienar. Letui cara dari aku jauhi lo, letui mahu dari aku lekan jantung ni jare de, terus le ah awak siapa ni? Tapi jangan lu loga juga, dekara kap jauh jare. Lain melu mian ni dah bah, lain kamu awak sendiri me, no? Tiga-ni ke malah cili, betul lah leng-leng, leng kamera dulu je, leng ni luar dah, bibi leng bawa dah apa kong tu, dah jauh lu, luar ha leng kanya ni ramai, era babi lu percaya dah lonsor, yang cimu ni lom mobil lo, adi ni ane ramai, dah jauh lu pura biasa aye, tiada mama, alu pura pada weni tiri. Makin sepah sura tema, yang cimu sama bau no. Yang cimu ni lalu meyabu. Yang cimu ni lalu baru saja. Yang cimu si lu si piasi, piade yang tangasi cengkak me. Cengkak yang ni ni yang cimu ga, langkem bela. Eh, pura go yang cimu pura si pop bela. Tama go yang cimu tama go cendong si. Tangga aku yang jilu, tangga singa ni biru. Tiada mana, ha? Yang jilu ada esem. Yang jilu pernah dia tangga ni dua dekajar. Adinya dikapcet bah. Tanya mu, macam sebarai mah, biasa biasa hotel. Mama dayti, mama kengan mienjen ni, ha? Mienjen suran yang ubiara di dia. Right understanding, mama kengan knowledge, domo right view, mama mienna. Nyan sura ha Tira ye, mnyana ye, naku shi Nyan ye lakana ga, tijen lakana shi Tu ye, swan yi ga, mnyan ye Swan tati ga, mnyane Tira ga, nyan ye lakana Mnyana ga, nyan ye swan en Ha Naku di lo lauda Ero dama dedi sura, swan en ne piyata Swan a, nyan ye swan a ne piyata Tamu pun itu dulu, yang ciri surau itu mungkin sebaliknya tempat tamu. Adinya adika jalu, tamade ciri. Erelu, mama kangen miamu dulu, palawa, tamade ngapa, mama kangen dui taya. Aku ha dui raga sabi lan lo ene, dui raga sabi lan lo. Pya lau ni dui bong dui ni leci. Tumi raya dega bawa ne pada vi belo dui ro uno sui. I loga jima abu shi de abu shi en ele shi ya. Ha. Mi shi de mi shi lo shi en mi nye na le shi ya. Dukha shi de dukha shi en dukha le shi. Dukha shi en dukha le shi ya. Sin sa bo miyo ba. Ti de te ya shi en ma ti de te ya le shi ya me ha. Ma ma ga ngan dui ya. Bawa ne. Shi shi en pye shi ya. Erelu mama kangen senja jemje, mandi awu syawu bersinai. Poyiru dulu nama yang jabo yeci. Poyiru ngengero ale. Hari mana leh mabe, mabi dire. Yesi tugu syawon dia aku tapiya. Tuga bora pada mahupu pada cha. Poyiru a ngediro. Ada dia cawan lekang om di depan, tuah baris dia orang so,
loga ma peya sura da sureve shi. Ubyo lure peya korma bura yora maho. No, kaba ma peya sura da sureve shi. Uru pyojane peya paruso, go sura peya vepo. Eri go sura peya go, nyimbure bogu, duwa mishi. No. Eri peya gale, de kama turugu, dia hora le mishi bu. E the singer nebido, Pia Poyiro de Rui, Nama Yao Yabo Yejid Poyiro Ngengero Ale Hari Mandali Mabe, Mabi did it. Yesi, a two good Siawan Diabu, Papia, Ua Bora Bada, Mahofu, Bada Ja Poyiro Ngedero Ada Dia Jaune Kaum di Upo, no? Ua Bari Dioronzo. Loga ma payasura da sureve shit. Ubyo lure paya korma bura yora maho. No, kaba ma payasura da sureve shit. Uru pyojane paya paruso, gosure paya vepo. Eri gosure paya go, nyimbure bogu, duwa mishi. No, eri paya gale, de kama turugu, dia hora le mishibu. E the singer nebido Eri gosure payago, nyimbure bogu, duwa mishi. No, Eri payagale, de kama turugu, dia hora le mishibu. E the singer nebido Payade king up yore, payade king up yore, ke payade king up yore, badu jade lelu, melu shi, badu ma jade lu mishibu. No, the sins in biolada. Now soma. Pama Mashido in it. Who told the whole lenyo to the lend a tune and now so yaro. Mashide lan jambo yopara, eh? Dear can let the shamayade, shamayare, lan jambo yopara, eh? Veroma, masona in it, a sin sajidaku with yome, Baduma dira. Eri gosure payago, nimbure bogu, duma machine, no? Eri payagale, de kama turugu, dia hora le mishibu. E the singer nebido, payade king up yore, payade king up yore, ke payade king up yore, badu jade lelu, melu shi, badu ma jade lu mishibu, no? The sins in biolada. Now soma, pama mashido in it. Who told the whole lenyo to the lend a tune and now so yaro. Mashide. Lan jambo yopara, eh? Dear can let the shamayade, shamayare, lan jambo yopara, eh? Veroma, masona in it, a sin sajidaku with yome, Baduma dita, ugo sound, dule ugo sound, gole ugo sound. Poetry, the detire maga, a tan to be mellow, a san to be a lass around the detail of Lutabo. And I have a dule me. ตัวอะไรกรรมฐานอัธรเดกูอะไรกรรมฐานตัวกูอะไรบริสัยเหมือนกูอะไรบริสัยกูอะไรพยากรณ์หนอบ่าเดกูอะไรพยากรณ์หมู่บ่าอ๋อเตชะจิตัมมะมะติเดปุคคุเรียะบาตาเตยะดุรุเวลุติโลตั๋วเอมะตัมมะกั่วเปียฉันนามุริอฉีกังกั่วเปียฉันนามุมะติโลชิงย่อหย่องปิ๊ดบาตาเตยะสรว่าดุรุบาเวลุลุเตแท้มาหาห่มโนโนโลเทียนปิ๊ดตั๋วลุบิ๋ดโลชิงทุกข์ได้ย่อง แล้วเราว่ามาดูอันนี้ตาราใบงูจีอ่ะเราว่ามาดูอุโบสถน่ะเลยจะคู่เป็นจีเลยอุโบสถน่ะเลยเป็นจะคู่จีพออีรู้ข้อท่าราชีเลยอุโบสถเนี่ยได้เวสุราอย่างนั้นว่าข้อท่าพูดเลยอันนี้อุโบสถเนี่ยสุราโกะเอ็มดามากว่าชาเลยโบราณว่าได้อุโบสถเนี่ยสุราโกเชนเตียเนี่ยนิทานเย็นหรือได้เวียะ โกเช่นเตียกูเช่นต้องมีเนทายเนี่ยลูกอาสามาสายุ่งแต่ไม่เข้าหูดูเรื่องงานนี้จะทำไมไม่สาระเลยกูอุโบสถเทียนนี่ละเนาะโคสานี่ไม่รู้เอ้อยานี่สาลีอุโบสถสาระอุโบสถขอรำเข้าหูเนาะโกสาวตีท่าเด็กโกเช่นเตียก็ยังบ้านเราลูกท่านละบ่ได้ท่านท่านละ
ที่กันนี้เพียงอาบามเล่าผู้บามเล่าผู้บามเล่าทางการเช่าเมื่อสุดเอริเช่าจริงเนี่ยชัดเดียวไล่จิตสิบาทีละอุโบสถทาร์เรศไล่จิตที่กันนี้ตุ้มยันเดตัดเชื่อมเช่าเมื่อตุ้มยันอุตส่าห์คุยเชื่อมเช่าเมื่อไม่ยันต้องไม่รู้เชื่อมเช่าเมื่อสุดที่เจนเซนเดียวไล่จิตเมื่อเราสูญเสียยานะบุกุริเจนเจนเหตุใดเนี่ยตามันบุกุริเจนมุขเดลีเอเดลูยานนาริเจนเนเจนยูดีกันนี่แต่ยัดตาลีดูเดลูเจนไอยาบีสุดเลยฮะเราหมดยัดเลยแต่เราไม่ไหนเราไม่แต่เอริโกสุดเลยพยากุมีบุรีปกุดูว่าไม่ใช่เนาะเอริพยากาเลยแต่ข้ามาตุรุกุติยาฮอร์นเลยไม่ใช่บุเอแต่เสียงอันเนบีโรพยาธิเข่งอับย่อเลยพยาธิเข่งอับย่อเลยแกพยาธิเข่งอับย่อเลยประตูจ้าเดลเลยลุงเมลุชินประตูมาจ้าเดลุงไม่ใช่กูเนาะเส้นเส้นย่อละนะน้าสมะพามาไม่ใช่หรอกเว้ยโคโทดีโคเลนโยโทดีเลนโทเนี่ยน้าสมจ้าหรอกไม่ใช่เด็กหลานจอมบ่อยอกว่าละเอ๊ยเด็กคนเล็กเด็กชาเมียเด็กชาเมียเด็กหลานจอมบ่อยอกว่าละเอ๊ยแต่เรามามาส่งไหนเนี่ยเส้นสัจจิคือไปเปลี่ยวไหมไปดูมาดีแล้วอุโบสถเนี่ยตัวเล็กอุโบสถนะกูเล็กอุโบสถพออีกเรื่อยๆตัดทายมากะอตันดูไปแม่ลูกซันดูยังลาสระเอาตัดทายลูกหรือเปล่าเอ๊ะนั่นเราดูเล็กไหมตัวเล็กกำทันอัดเอาเด็กกูอะไรกำทันตัวเล็กบริสิ่งไหมกูอะไรบริสิ่งตัวเล็กพยากรณ์โนบัวเลยกูอะไรพยากรณ์โนบัวอ๋อเดี๋ยวจะจีตามมามาดีเลยปกติอะไรบาดาเดียดูดูเวลูดีดูตัวเอ็มดามากวัดยาชานามูรีชีกังกวัดยาชานามูมาดีดูสิย้อนยองบีโรบาดาเดียสระดูดูบาเวลูเล่าเด็ดเทมาฮะฮู้นู้นู้ลูเทมบีโรตัวเล่าบีดูสิเท่าขาดยองไปแล้วเล่าว่ามาดูอันนี้ตาราไปงูจี้อ่ะเล่าว่ามาดูอุโบสถนาลีเด็กคู่เป็นจี้เลยอุโบสถนาลีเวทคือที่พออีรู้ฮอทาราชีเลยอุโบสถเนี่ยได้เวสุราเย็นนั่งฮอทาบุเลยเอริอุโบสถเนี่ยสุรากูว่าเอ็มดามากกว่าชาเลยพอรับประทานได้อุโบสถเนี่ยสุรากูเช่นเดียร์เนี่ยนิทานยินลุได้เบียร์กูเช่นเดียร์กูเช่นต้องมีนิทานยินลุอุโบสถอาสามาสายุนแต่เด็กมหูหูดูเรื่องญาณิสัตว์ไม่มาสาระเลยกูอุโบสถเทียนนี่ละเนาะโคสานี่มันลุล่วงเออญาณิสัตว์เลยอุโบสถมาสาระกูอุโบสถขอรำมหูภูเนาะกูสาวตีท่าเร็กกูเช่นเดียกูเย่บ้องดองลุกท่าละก่อนเทียนท่าละที่กันนี้เพียงอาบามลุภูบามลุภูบามลุท่ากันเช่าเมื่อสุดเลยเอริเช่าจริงเนี่ยชัดเดียวไล่จิสิบาทีละอุโบสถทาร์เรศไล่จิทีนี้ตุ้มยันเดตัดเชื่อมเช่าเมื่อตุ้มยันอุตส่าห์คุยเชื่อมเช่าเมื่อไม่ยันต้องไม่รู้เชื่อมเช่าเมื่อสุดเลยที่เจนเซนเดียวไล่จิเมื่อเราสูญเสียยานะบุกุริเจนเจนเหตุใดเนี่ยตามันบุกุริเจนมุขเดลีเอเดลูยานนาริเจนเนี่ยเจนยูดีกันนี่แต่ยัดตาลีดูเดลูเจนไอยาบีสุดเลยฮะเราหมดยัดเลยแต่เราไม่ไหนเราไม่แต่อุโบสถเนี่ยตัวเล็กอุโบสถนะกูเล็กอุโบสถพออีกเรื่อยๆตัดทายมากะอตันดูไปแม่ลูกซันดูยังลาสระเอาตัดทายลูกหรือเปล่าเอ๊ะนั่นเราดูเลยไหมตัวเล็กกำทันอัดเอาเด็กกูอะไรกำทันตัวตัวเล็กบริสิ่งไหมกูอะไรบริสิ่งตัวเล็กพยากรณ์โนบัวเลยกูอะไรพยากรณ์โนบัวอ๋อเดี๋ยวจะจีตามมามาดีเลยปกติอะไรบาดาเดียดูดูเวลูดีดูตัวเอ็มดามากวัดยาชานามูรีชีกังกวัดยาชานามูมาดีดูสิย้อนยองบีโรบาดาเดียสระดูดูบาเวลูเล่าเด็ดเทมาฮะฮู้นู้นู้ลูเทมบีโรตัวเล่าบีดูสิเท่าขาดยองแล้วเล่าว่ามาดูอันนี้ตาราไปงูจี้อ่ะเล่าว่ามาดูอุโบสถนาลีเด็กคู่เป็นจี้เลยอุโบสถนาลีเวทคือที่พ
ဘုန်းကြီးတို့ဟောထားတာရှိတယ်ဥပုသ်ဆောင်ခြင်းအဓိပ္ပာယ်ဆိုတာအရင်ကဟောထားဘူးလေအဲ့ဒီဥပုသ်ဆောင်နေဆိုတာကအမြဲတမ်းကွာခြားတယ်ဘုရားဘာသာတွေဥပုသ်ဆောင်နေဆိုတာကိုချင်းတရားနဲ့နေထိုင်ခြင်းလို့အဓိပ္ပာယ်ရကိုချင်းတရားကိုကျင့်သုံးပြီးနေထိုင်ခြင်းလို့အစာမစားရုံတက်တက်မဟုတ်ဘူးလူတွေကညနေစာထမင်းမစားတာလေးကိုဥပုသ်လို့ထင်နေတာနော်ခိုးစားနေဘယ်လိုလုပ်မှာအဲ့တော့ညနေစာလေးဥပုသ်မစားတာကိုဥပုသ်ခေါ်တာမဟုတ်ဘူးနော်ကိုစောင့်တည်ထားတဲ့ကိုချင်းတရားကိုရဲ့ဘောင်းဒေါင်းလောက်ထားတာပေါ့လေထိတ်ထန်ထားတာဒီကနေ့ဖြင့်ငါဘာမလုပ်ဘူးဘာမလုပ်ဘူးဘာလုပ်တာကရှောင်းမယ်ဆိုတဲ့အဲ့ဒီရှောင်းခြင်းနဲ့အချက်တွေကိုလိုက်ကြည့်ရှစ်ပါးသီလဥပုသ်ဆောင်ထားတယ်ဆိုတော့လိုက်ကြည့်ဒီကနေ့သူများတဲ့တချင်းမှရှောင်းမယ်သူများဥစ္စာခိုးခြင်းမှရှောင်းမယ်မမြတ်သောမေရုံခြင်းမှရှောင်းမယ်ဆိုတဲ့ဒီကျင့်စဉ်တွေကိုလိုက်ကြည့်မယ်လို့ဆိုလို့ရှိရင်ယန္နာပုဂ္ဂိုလ်တွေကျင့်တဲ့အချက်နေတာညတာမန်ပုဂ္ဂိုလ်တွေကျင့်မှုခက်တယ်လေအဲ့ဒါလိုယဟနာတွေကျင့်တဲ့အချက်မျိုးကိုဒီကနေ့တရက်တာလေးတို့တွေကျင့်လိုက်ရပြီဆိုတော့ဟာဘလောက်မွန်မြတ်တယ်လဲတစ်သက်လုံးမလုံးနိုင်တော့မှ